g'aw k'ai taˍ ve 40 pawˆ biˇ ve chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ tawn ehˉ ngaˬ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, aˬ htoꞈ ma awˬ lawn lonˉ te gaˇ le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ naˇ, aˉ duˬ uiˍ ve kanˉ htaꞈ cuˇ leh chaw yaˇ htaꞈ caˉ daꞈ chehˇ ve G'uiˬsha k'oˆ ve awˬ lawn lonˉ te gaˇ ve. Aˉ duˬ uiˍ ve kanˉ htaꞈ cuˇ leh chaw yaˇ htaꞈ caˉ daꞈ chehˇ ve G'uiˬsha k'oˆ ve. Chi hk'e k'o, G'uiˬsha chi awˬ hk'aˬ hk'e ve chehˇ kuiˬ chehˇ a le k'oˆ k'o, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi teˇ yanˇ htaˇ, kanˉ piˇ laˇ shehˍ hpaˇ chehˇ kuiˬ chehˇ a law k'oˆ ve. Kanˉ g'a haꞈ yuˬ chehˇ ve chaw a shu le k'oˆ k'o, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le law. Hk'e k'o, G'uiˬsha chi chaw yaˇ cuˇ leh awˬ hk'e, chaw yaˇ teˇ ceuˬ ceuˬ kanˉ te gaˇ ve laˇ, chaw yaˇ tawˇ yaw gaˇ ve laˇ, chaw yaˇ maˍ piˇ sheˆ piˇ gaˇ ve laˇ, sha tiꞈ piˇ gaˇ ve laˇ k'oˆ k'o, oˇ yawˇ piˇ a ve kanˉ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha chi chi hk'e te leh kanˉ te ve law k'oˆ ve chi g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ yoˬ law k'o, awˬ hkuiˉ peuˬ liꞈ aꞈ te leh, Liꞈ hpu teˇ k'oˆ teˇ dawˬ htaꞈ nyi ve yoˬ law k'o kaꞈ, G'uiˬsha chi chaw yaˇ kanˉ piˇ a ve teˇ deˇ law. Kanˉ piˇ a ve law. Hk'e k'o, kanˉ oˇ ve teˇ hpaˍ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ, teˇ ceuˬ leh teˇ ceuˬ, teˇ law leh teˇ law le, awˬ bawehˇ ca shawˍ k'o, awˬ hk'e အခန်းကြီး 1 lehˬ, အခန်းကြီး 1 kanˉ teˇ maˬ teˇ maˬ leh hk'e chaw maˇ shuˍ daꞈ law. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ k'awꞈ nyi law k'o kaꞈ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ kaꞈ maˇ k'awꞈ shuˍ daꞈ law. A shu kanˉ te le k'oˆ k'o, G'uiˬsha kanˉ te chehˇ ve a hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve k'oˆ ve g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha chi awˬ hkuiˉ peuˬ liꞈ aꞈ te leh nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, miˬguiˬ aꞈ teˇ ceuˬ le le biˇ la tuˬ awˬ pon teˇ shiˉ hkawꞈ nyi yawˇ kanˉ te ve oˇ ma. Suhˍ nyi teˇ nyi lehˬ, yawˇ kanˉ maˇ te law, g'a jehˇ ve awˬ nyi, daꞈ kehˬ ve awˬ nyi chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ pa lonˉ teˇ hpaˍ ve awˬ co-e aꞈ te leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ taˍ hpehꞈ tawˆ la ve awˬ yanˇ aꞈ te leh awˬ hk'e, awˬ hoˉ teˇ hpaˍ ve awˬ co-e te chiˇ leh, jawˇmawˇ teˇ hpaˍ ve awˬ co-e le, prophet teˇ hpaˍ ve awˬ co-e hk'a tiꞈ chi awˬ hk'e, G'uiˬsha chi aˬ htoꞈ ma tiˉ kanˉ te le k'o, yawˇ piˇ a ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo kanˉ htaꞈ ceh te leh G'uiˬsha chi chaw teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ, teˇ moˍ tawˍ teˇ moˍ htaꞈ cuˇ leh kanˉ te taˍ ve law k'oˆ ve chi g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, G'uiˬsha chi yawˇ kanˉ te ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh k'awꞈ nyi ve law k'o kaꞈ, aˉ tuˬ uiˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve ceˇ. Aˉ tuˬ uiˍ ve awˬ ceuˬ. Hk'e k'o, G'uiˬsha leh chaw yaˇ awˬ kaꞈ, aˬ htoꞈ ma te leh G'uiˬsha meh aˉ tuˬ uiˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te tcuh ve le tehꞈ ngaˬ hui teˇ pawˆ pawˆ k'o dawˇ nyi cawˬ ve le. Yawˇ yawˇ le nehˆ piˇ leh baˬ laˇ le. Nawˬ hehꞈ muiˬ vaˇ ve kanˉ te mehˍ awˬ yawˇ teˇ yawˇ hehꞈ, nawˬ hehꞈ g'oꞈ teˇ hk'awˇ te leh nawˬ Laˇ huˍ mawˇ hkui tawˆ mehˍ. Nawˬ hehꞈ naˍ meuˍ taˍ teˇ taˍ g'awˇ leh shaˉ naˇ kanˉ htaꞈ te mehˍ. Chi hk'e te leh piˇ htaˇ htaˇ leh G'uiˬsha meh chaw yaˇ aˉ tuˬ ve awˬ ceuˬ g'aꞈ k'awꞈ hpehꞈ tawˆ la tcuh laˇ ve law k'oˆ ve chi, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi k'o g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ hk'e ve awˬ lawn teˇ hpaˍ k'awꞈ nyi law k'o kaꞈ, bon la htaˇ maˇ shuˍ ve, hpehꞈ meuˍ hpehꞈ jaw ve, g'a hpuˇ g'a mawˬ jaw ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, maˇ shuˍ ve awˬ heˆ teˇ hpaˍ chi, ngaˬ hui te chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ cuˇ leh G'uiˬsha chi yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ tawˇ yaw laˇ chehˇ ve law, caˉ daꞈ laˇ chehˇ ve law, awˬ heˆ teˇ hpaˍ hpeuꞈ maw laˇ chehˇ ve law k'oˆ ve chi g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ hkuiˉ peuˬ liꞈ te leh ngaˬ hui nyi laˬ ve awˬ hk'aw lo, tawˇ hk'e ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Moˉseˍ ve awˬ lawn g'a mawˬ. Teˇ nyi htaˇ G'uiˬsha chi awˬ Moˉseˍ chi Miˇdiˍyaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, yawˇ ve awˬ puˍ Yeˍtaˍroˍ ve yawˬ ehˉ htaꞈ hawˉ chehˇ ve yoˬ. Yawˬ ehˉ htaꞈ shiˍ veu leh awˬ hk'e, daꞈ kehˬ jaˇ ve Ziˉnaˆ hk'aw hk'oˆ lo yawˇ k'ai tuˬ te chehˇ ve. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ g'aˇ chi teˇ co haˉ tawˆ la ve chi k'o, tawˆ la leh yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo cawˬ ve suhˆ buiˇ oˇ ve awˬ kaˬ lo a miˍ ha hk'e te leh, G'uiˬsha chi awˬ heˆ hpeuꞈ maw piˇ ve chi kanˉ te chehˇ ve naˉ. Chi pa taw leh, Moˉseˍ chi oˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ, yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo suhˆ buiˇ chi a miˍ ha tawˆ la chehˇ law. Aˬ htoꞈ ma te leh awˬ ha hpehꞈ chehˇ ve le, aˬ htoꞈ ma te leh maˇ toꞈ ve leh naˍ, chi taw taw aˉ lawꞈ lawꞈ ve awˬ ceuˬ ngaˬ caˇ nyi a shaˍ. Aˬ htoꞈ ma te leh a miˍ maˇ toꞈ g'a ve le k'oˆ leh, Moˉseˍ chi k'ai a tehꞈ te chehˇ ve oˇ suhˆ buiˇ cawˬ k'aw lo, a miˍ ha awˬ ha g'aˇ hteꞈ hoꞈ hoꞈ te chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ Moˉseˍ laˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ a shu mawˬ law k'o G'uiˬsha mawˬ law. Hk'e te leh G'uiˬsha chi awˬ Moˉseˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve ceˇ, Moˉseˍ-oˬ, le, yaꞈ nyi nawˬ laˬ chehˇ ve, nawˬ mawˬ chehˇ ve suhˆ buiˇ chi awˬ hk'aw lo a miˍ ha tawˆ chehˇ ve k'oˆ nawˬ shiˍ gaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ nawˬ laˬ chehˇ ve chaw kaˬ lo ceh nawˬ chehˇ aꞈ, taˇ laˬ chehˇ awˬ cawˇ ceh chehˇ aꞈ k'oˆ ve. Awˬ lawn k'o, nawˬ huˉ a ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'e daꞈ kehˬ ve awˬ te hpehꞈ pa taw leh, nawˬ huˉ a ve awˬ te chi uˉ suhˍ taˇ jiˆ laˬ, chi awˬ paˇ taˇ laˬ, hkuˇ nuˆ haˆ k'ehˆ baˬ tehꞈ Moˉseˍ htaꞈ G'uiˬsha chi tawˇ yaw piˇ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha chi Moˉseˍ htaꞈ aˬ htoꞈ ma k'awꞈ k'oˆ piˇ le. Yaꞈ nyi nawˬ huˉ a ve awˬ te chi daꞈ kehˬ ve awˬ te hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ nawˬ ve awˬ pa lonˉ Aˍbraˍhanˍ, Iˉcaˆ, Yaˍkoˆ ve awˬ pa teˇ hpaˍ hpehꞈ ve ceˇ. Awˬ pa lonˉ hpehꞈ ve ceˇ. Yaꞈ pa taw leh Moˉseˍ G'uiˬsha maˇ chiˇ nyi haˆ law vaˬ. Miˬ chaˇ hawˉ awˬ bon a leh yawˇ ve mehˆ hpfuhˇ htaꞈ chi hk'e te leh beh ve law. Awˬ lawn k'o, oˇ huˉ a leh yawˇ htaꞈ tawˇ yaw chehˇ ve chi awˬ daꞈ kehˬ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve k'o, Moˉseˍ laꞈ g'a ve. Awˬ lawn chi htaꞈ g'aw ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma te leh G'uiˬsha meh Moˉseˍ htaꞈ suhˆ buiˇ hk'aw lo a miˍ ha hpeuꞈ maw piˇ leh tawˇ yaw piˇ ve lehˬ, hpeuꞈ awˬ hpeuꞈ maˍ piˇ sheˍ k'ai leh ca nyi a te k'o, g'uˇ suhˍ taˇ laˬ k'oˆ sheˍ. Daꞈ kehˬ ve awˬ te hpehꞈ pa taw hkuˇ nuˆ a k'awꞈ k'ehˆ sheˍ k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma dawˇ law kuiˬ leh sheˍ G'uiˬsha meh. Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ haꞈ jaˇ ve ngaˬ ve chaw ceuˬ teˇ hpaˍ hk'aˬ ma ma tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ-aw le ceˇ. Chi pa taw yawˇ hui teˇ hpaˍ tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ ve pa taw leh ngaˬ ponˬ laˇ tuˬ awˬ pon kuˬ hkehˍ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ kaˇ-aw ceˇ. Chi pa taw leh G'uiˬsha chi Moˉseˍ htaꞈ yehˇ leh awˬ hk'e, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo shu ceˬ te chehˇ ve, tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ htaꞈ sheh tawˆ tuˬ ponˬ tuˬ te tuˬ awˬ pon G'uiˬsha chi Moˉseˍ htaꞈ k'oˍ vuiˬ law k'oˆ ma le. Awˬ heˆ chi awˬ anˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ chi a ma le k'oˆ k'o, suhˆ buiˇ awˬ hk'aw lo a miˍ ha hpehꞈ tawˆ la ve htaꞈ cuˇ leh awˬ hk'e G'uiˬsha yawˇ htaꞈ tawˇ yaw piˇ ve law k'oˆ ve chi, awˬ lawn peu teˇ maˬ tawˆ k'ai ve liꞈ awˬ hk'aw lo g'aw nyi teˇ yanˇ htaˇ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ kaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ ve raˍzaˍvaˍ yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo tawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui teˇ hpaˍ hk'awꞈ nawˉ lo a shu k'awꞈ g'aꞈ laˬ chehˇ le k'o, ponˬ laˇ k'o maˇ ponˬ sheˍ le. Eˇjiˇtuꞈ jawˇmawˇ lonˉ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e G'uiˬsha chi yawˇ hui ve nyi ma k'awꞈ heh piˇ lawˬ ve k'oˆ ve law k'o, nyi ma k'awꞈ heh piˇ pa taw leh jawˇmawˇ lonˉ teˇ hpaˍ chi yawˇ hui ve iˉ mvuhˇ lawˬ hkawꞈ ha hkeh te leh awˬ hk'e Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo chehˇ ve maꞈ yaˇ maꞈ poˍ teˇ hpaˍ shiˍ ve leh awˬ hk'e a shu hk'awꞈ nawˉ g'aꞈ la k'o, sheh htaˇ Moˉseˍ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a suh k'awꞈ g'aꞈ yuˬ k'ai ve law. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ hk'aˇ chi awˬ naˉ hpehꞈ bawˬ jaˇ-oˬ. Awˬ lawn k'o, hk'awꞈ nawˉ nyi k'o hk'e maꞈ poˍ maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ iˉ mvuhˇ lawˬ hkawꞈ ha hkeh htaꞈ te leh g'aꞈ laˬ chehˇ ve law. G'uˇ suhˍ k'awꞈ nyi k'o hk'e laˇ suh uiˍ nyi teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e te leh heˆ jaˇ ve g'uiˬ dawˇ chi htaꞈ oˇ paˆ awˬ poˍ k'ai g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui te g'a tuˬ le. Ngaˬ hui Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ chehˇ htaˇ k'o hk'e chi taw taw maˇ g'a tuˬ k'oˆ ve, nawˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ shiˍ veuˇ laˇ leh chi hk'e le ve tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui htaꞈ ca hpuˇ tcuh laˇ ve k'oˆ leh a shu htaꞈ deˇ le k'o, Moˉseˍ k'awꞈ deˇ sheˍ. Awˬ hk'oˆ ve a shu kaˇ leh k'oˆ k'o G'uiˬsha kaˇ ve. Chi pa taw leh Moˉseˍ aˬ htoꞈ ma k'oˆ piˇ ve le. Hk'a dehꞈ law nyi aꞈ ceˇ, chi teˇ hkui nawˬ hui kawˆ chehˇ ve, hkiˉ chehˇ ve, hpehꞈ bawˬ chehˇ ve, laˇ tsuhˇ g'uiˬ chi ve htaꞈ nawˬ hui ponˬ g'a tuˬ awˬ pon k'o nawˬ hui coˇ caˇ leh te maˇ g'a. Anˇ tuˬ awˬ heˆ chi a shu te te la k'o G'uiˬsha te laˇ ve htaꞈ nawˬ hui hk'a dehꞈ g'a mawˬ tuˬ yoˬ k'oˆ piˇ ve tawˇ htaꞈ kaꞈ, tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ ve 14 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha Moˉseˍ htaꞈ k'oˆ piˇ, Moˉseˍ-oˬ, nawˬ a ma te chehˇ ve le. Nawˬ laꞈ sheh hk'aw lo cawˬ ve juˇ fuiˍ htaꞈ te oˇ laˇ tsuhˇ g'uiˬ htaꞈ chi peu piˇ-a k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, laˇ tsuhˇ g'uiˬ chi awˬ hk'e le, laꞈ meh laꞈ sha teuˇ taˆ-e leh awˬ hk'e g'oꞈ pa hk'e te leh, teuˇ taˆ-e ve awˬ kaˬ lehˬ go leh ve yaꞈ k'aw cawˬ ve pa taw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hpanˍ tawˆ-e leh cuˇ paˆ gaˬ-e ve ponˬ-e ve k'oˆ ve, awˬ lawn chi htaꞈ k'awꞈ g'aw nyi ve teˇ g'aˇ yoˬ, teˇ g'aˇ yoˬ law k'o kaꞈ, a shu tawˇ yaw chehˇ le. G'uiˬsha tawˇ yaw chehˇ law. Anˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ a ma le k'o, oˇ suhˍ laˇ tsuhˇ g'uiˬ aꞈ, chaw yaˇ hpehꞈ ve Moˉseˍ aꞈ hk'aˬ hk'e te leh laˇ tsuhˇ g'uiˬ oˇ ve aꞈ nyiˇ hkoˇ pehˍ k'ai tuˬ le, laꞈ meh laꞈ sha pehˍ-a leh awˬ hk'e teuˇ taˆ-e lawˬ lawˬ g'oꞈ pa hk'e te coˇ paˆ cawˬ paˆ hk'e te jehˇ tuˬ ve, Moˉseˍ kanˇ paˆ cawˬ laˇ te-a heˆ laˇ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha chi anˇ tuˬ ve awˬ heˆ chi ve htaꞈ cuˇ leh awˬ hk'e, yawˇ ve chaw ceuˬ teˇ hpaˍ, yawˇ haꞈ jaˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha a loˍ hk'aˬ hk'e cawˬ ve le. Awˬ tehˬ awˬ na awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ te laˇ g'a ve ခပ်သိမ်းသောအရာကို တတ်စွမ်းနိုင်သောဘုရား k'oˆ ve, oˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'aˇ ve G'uiˬsha k'oˆ ve chi awˬ tehˬ awˬ na yaꞈ nyi nawˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ g'a ve G'uiˬsha teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve k'oˆ ve chi, Moˉseˍ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha chi caˉ daꞈ piˇ ve tawˇ yaw piˇ ve law k'oˆ ve chi htaꞈ kaꞈ, yawˇ ve awˬ lawn htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve kaꞈ anˇ tuˬ ve uiˍ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve law. Shehˆ maˬ teˇ maˬ law k'o hk'e, prophet awˬ co-e htaˇ ve awˬ yanˇ, prophet Yawˇlaˆ ve awˬ co-e htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha haꞈ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ yanˇ cawˇ cawˇ oˉ k'oˍ peu ve yoˬ. G'uiˬsha nawˬ hpehꞈ gaˇ ve, nawˬ heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui yuˬ laˬ leh tanˇ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha chi chaw yaˇ nyi ve awˬ htaꞈ hpawˇ ve taˇ heˆ, tanˇ tuˬ aꞈ nyi ve maˇ heˆ law. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha hk'aˬ ma haꞈ ve, G'uiˬsha hk'aˬ ma g'aˇ va ve, G'uiˬsha hk'aˬ ma cuˇ ve k'oˆ ve, oˇ nyi ma shiˍ a ceh nyi ceh kaꞈ G'uiˬsha shiˍ ve. Chi pa taw leh, nawˬ hui awˬ htaꞈ pawˇ ceh ngaˬ G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha-oˬ k'oˆ chehˇ ve law. Nyi ma shiˍ chi ngaˬ vuiˇ daꞈ jaˇ ve law vaˬ. Oˇ teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha chi yawˇ hui ve nyi ma shiˍ hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nyi ma zuhˆ jaˇ ve pa taw, G'uiˬsha chi aˉ lawꞈ lawꞈ ve awˬ ceuˬ kanˉ teˇ maˬ te ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ ti taˍ hk'a taˍ meuꞈ taˍ vaˇ taˍ ve a pehˉ meuˇ shiˍ teˇ hpaˍ, shaˍlonˍ cehˬ teˇ hpaˍ, awˬ g'aˇ hehnˇ jaˇ ve paˉ ceꞈ moˍ lonˉ teˇ hpaˍ hpehˇ peuˬ laˇ leh, yaꞈ sheh htaˇ yawˇ hui ti taˍ hk'a taˍ ve awˬ cehˬ teˇ hpaˍ awˬ gui htaꞈ taˍ leh hk'a peu-eˬ gui cheˆ tcuh ve ceˇ. Laˇ caˬ shiˉ hk'e le ve jiˬ cawˬ ve paˉ ceꞈ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nyi caˇ tuˬ kaꞈ maˇ cawˬ ve, hk'aˬ hk'e te leh yuˬ leh awˬ hk'e bon G'uiˬsha ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo tanˇ kuiˬ tanˇ cawˇ ve awˬ shiˍ awˬ nu teˇ hpaˍ tanˇ tuˬ ve kaꞈ aˉ cawˬ ve yoˬ. Lehˬ, a pehˉ meuˇ k'awꞈ yuˬ a leh G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ nyi hk'aˇ suh tuˬ ve awˬ ceuˬ k'awꞈ te piˇ tuˬ ve kaꞈ aˉ cawˬ ve yoˬ. A pehˉ meuˇ kaꞈ, a pehˉ meuˇ kaꞈ awˬ shiˍ kaꞈ aˉ cawˬ ve yoˬ. Lehˬ, paˉ ceꞈ shaw teˇ luˬ peuˬ ve yoˬ. A shu dawˇ haˍ le k'oˆ k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ dawˇ haˍ jaˇ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ yawˇ hui geh teˇ geh k'awꞈ dawˇ haˍ jaˇ ve chi a shu k'o, paw hkuˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ dawˇ haˍ jaˇ ceˇ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha heuˆ gaˇ jaˇ ve awˬ lawn teˇ lawn ceh tiˉ yoˬ. A shu yawˇ te yaꞈ taˍ ve venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ. A shu yawˇ G'uiˬsha caˉ daꞈ leh, maˇ shawˍ maˇ caˆ te taˍ ve, g'a te yaꞈ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, a shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ g'a nuˇ kuiˬ yaꞈ yeuˉ ve, k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ a laˇ k'o, yaꞈ sheh htaˇ teˇ moˍ peuˬ teˇ moˍ teˇ moˍ hpehˇ puiˉ leh maˇ caˇ peuˬ sheˍ kaꞈ teˇ moˍ k'awꞈ hpehˇ laˇ ve paˉ ceꞈ moˍ lonˉ a, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ htaꞈ cuˇ leh k'awꞈ shu hk'awꞈ piˇ ve k'oˆ ve chi, awˬ leh hk'a gaˬ tiˉ k'o chi hk'e te maˇ hpehˇ a taˍ law G'uiˬsha chi. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ haꞈ jaˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ, yawˇ haꞈ jaˇ ve yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha kawˆ ve nyi ma, G'uiˬsha haꞈ ve nyi ma, G'uiˬsha hkawˇ leuˉ leh sheˉ lai ve meuꞈ shiˉ ve nyi ma cawˬ la tuˬ awˬ pon k'oˆ ve chi, G'uiˬsha chi anˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ taˇ heꞈ teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ te maˍ piˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ hpawˇ lo k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha chi chi hk'e te kanˉ te ve law k'oˆ ve chi, awˬ lawn chi maˇ maˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo nyiˇ shehˆ law awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ kaꞈ, G'uiˬsha chi awˬ lawn chi teˇ hpaˍ yuˬ la chehˇ sheˍ ve law. A sho-eˬ Liꞈ hpu co-e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ awˬ hk'aˇ chi teˇ hpaˍ cuˇ leh, G'uiˬsha yawˇ haꞈ jaˇ ve chaw yaˇ teˇ hpaˍ caˉ daꞈ k'aw daꞈ tuˬ aˬ htoꞈ ma yehˇ leh k'o kanˉ te leh yehˇ chehˇ ve law k'oˆ ve g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ lawn peu teˇ law chi G'uiˬsha chi hk'aˬ hk'e ve chaw aꞈ leuˆ yuˬ leh kanˉ te leh caˉ daꞈ chehˇ ve le k'oˆ k'o hk'e, Saˍmo-eˍlaˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ teˇ Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1, 2 awˬ hk'aw lo g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Saˍmo-eˍlaˆ htaꞈ G'uiˬsha chi kuˬ piˇ ve, G'uiˬsha kuˬ piˇ ve law. Aˬ htoꞈ ma hk'aˬ hk'e te leh kuˬ piˇ ve le. Kuˬ ve kaꞈ awˬ hoꞈ ha k'awꞈ cawˬ sheˍ ve k'oˆ ma. Teˇ caˉ, Eˇliˆ teˇ caˉ, paw hkuˇ Eˇliˆ teˇ caˉ kuˬ tcuh ve laˇ. Prophet teˇ caˉ kuˬ tcuh ve laˇ. Maˇ heˆ leh jawˇmawˇ teˇ caˉ kuˬ tcuh ve laˇ. Awˬ lawn chi hk'e cawˬ ve htawˇ, yaꞈ nyi Saˍmo-eˍlaˆ G'uiˬsha chi kuˬ ve chi awˬ hk'e te kuˬ law k'o, hteˇ leh tawˇ yaw leh kuˬ ve ceˇ. Saˍmo-eˍlaˆ chi awˬ hk'e, awˬ e Haˍnaˆ geh te leh awˬ hk'e G'uiˬsha ve yehˬ awˬ hk'aw lo chehˇ leh awˬ hk'e, Eˇliˆ, paw hkuˇ Eˇliˆ geh teˇ geh chehˇ leh G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te chehˇ awˬ yanˇ htaˇ, Saˍmo-eˍlaˆ kuˬ piˇ ve, Saˍmo-eˍlaˆ-oˬ, Saˍmo-eˍlaˆ-oˬ, yaˇ ehˉ kaꞈ hpehꞈ ve pa taw leh yawˇ aˬ meh a shu kuˬ ve le a, ngaˬ geh teˇ geh oˇ pawˆ zaꞈ ve lehˬ, lehˬ aˬ puˍ lonˉ Eˇliˆ ceh tiˉ yoˬ. K'ai leh aˬ puˍ-oˬ, nawˬ ngaˬ kuˬ ve le a, ngaˬ nawˬ aꞈ maˇ kuˬ. Haˉ ca k'awꞈ zeꞈ ceˇ. Teˇ pawˆ ca k'awꞈ zeꞈ ve yoˬ. Ca k'awꞈ zeꞈ leh teˇ pawˆ Saˍmo-eˍlaˆ-oˬ, Saˍmo-eˍlaˆ k'awꞈ kuˬ a paˆ. Paw hkuˇ Eˇliˆ chi yawˇ aꞈ kuˬ ve, aˬ puˍ chi yawˇ aꞈ teˇ ceuˬ ceuˬ loˍ ve haˉ k'awꞈ k'ai leh, aˬ puˍ nawˬ ngaˬ kuˬ ve laˇ. Nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ a kuˬ a ca k'awꞈ zeꞈ, shehˆ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ kuˬ a paˆ, Saˍmo-eˍlaˆ-oˬ, Saˍmo-eˍlaˆ-oˬ. G'uiˬsha kuˬ ve kaꞈ yaˇ ehˉ hpehꞈ pa taw leh a shiˍ teˇ pawˆ kaꞈ a kuˬ jaw ve law. Awˬ lawn k'o, a shu-eˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi, G'uiˬsha kuˬ hkawˇ chi teˇ hkui teˇ hkui maˇ kaˇ. Awˬ ha awˬ hk'aw lo ceh kaꞈ hk'a dehꞈ dehꞈ maˇ g'a mawˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ pa taw leh, Saˍmo-eˍlaˆ ehˉ aꞈ shehˆ pawˆ teˇ pawˆ G'uiˬsha kuˬ ve kaꞈ a shu aꞈ tiˉ k'awꞈ meh leh k'o, oˇ paw hkuˇ Eˇliˆ kuˬ ve teˇ meh ve. Shehˆ pawˆ teˇ pawˆ kuˬ kaꞈ k'ai leh awˬ hk'e, aˬ puˍ nawˬ ngaˬ kuˬ ve laˇ. Nawˬ ngaˬ kuˬ. Haˉ ca zeꞈ loˬ yaˇ paˍ-oˬ, chi teˇ pawˆ leh yaˇ paˍ Saˍmo-eˍlaˆ, Saˍmo-eˍlaˆ-oˬ, Saˍmo-eˍlaˆ k'oˆ kuˬ laˇ k'o, ngaˬ chehˇ ve yoˬ, jawˇmawˇ le. Aˬ htoꞈ ma hpehꞈ tcuh gaˇ ve le, aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ ve le k'oˆ leh hteˇ hto laˇ tuˬ awˬ pon le, paw hkuˇ Eˇliˆ chi Saˍmo-eˍlaˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve hk'e le, awˬ pawˆ teˇ pawˆ kuˬ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ kuˬ ve awˬ lawn chi hk'a dehꞈ dehꞈ g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma te leh Saˍmo-eˍlaˆ htaꞈ G'uiˬsha meh kuˬ ve le tehꞈ k'oˆ ve k'o hk'e, paw hkuˇ Eˇliˆ yaˇ paˍ teˇ hpaˍ haiˬ jaˇ leh venˇbaˆ maˇ jaˇ awˬ lawn, G'uiˬsha a loˍ maˇ te leh G'uiˬsha ve yehˬ awˬ hk'aw lo daꞈ kehˬ tuˬ te chehˇ ve, G'uiˬsha ve yehˬ awˬ hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ te luˬ ve geh teˇ geh, paw hkuˇ teˇ hpaˍ tanˇ kuiˬ tanˇ cawˇ ve tanˇ tuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ yuˬ caˇ ve te luˬ te luˬ ve venˇbaˆ maˇ jaˇ ve taˇ heꞈ chi teˇ hpaˍ a shu mawˬ leh k'oˆ k'o G'uiˬsha mawˬ ve. Chi pa taw leh paw hkuˇ ve yehˬ yaˇ hk'a yaˇ chi ve teˇ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha chi suhˉ jehˬ piˇ tuˬ ve awˬ lawn cawˬ ve pa taw, a shu htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha chi tawˇ yaw piˇ le k'o, Saˍmo-eˍlaˆ ehˉ htaꞈ G'uiˬsha chi kuˬ leh hteˇ leh tawˇ yaw piˇ ve law k'oˆ ve chi g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaˇ pa taw awˬ lawn chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ ceuˬ ceuˬ kanˉ te tcuh gaˇ ve laˇ. Teˇ ceuˬ ceuˬ awˬ lawn cawˬ ve laˇ. Teˇ ceuˬ ceuˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ a loˍ cawˬ leh hpehꞈ kanˉ teˇ maˬ maˬ hpehꞈ tcuh gaˇ ve laˇ k'oˆ k'o hk'e, hteˇ leh G'uiˬsha chi ngaˬ hui htaꞈ tawˇ yaw laˇ chehˇ awˬ lawn kuˬ chehˇ ve law k'oˆ ve chi g'a mawˬ hpehꞈ-aˬ. Hk'e k'o hk'aˬ hk'e te leh shiˍ hpehꞈ le. Lehˬ ngaˬ hui bon hkawˇ shiˉ hkawˇ na chehˇ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ chehˇ ve ngaˬ hui yaꞈ nyi teˇ shiˉ teˇ shiˉ teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ, shiˉ k'awꞈ ji yehˬ k'a bon lawˬ ve kaꞈ g'a kaˇ chehˇ-aˬ. Yaˇ miˇ bon lawˬ ve, awˬ hk'aw awˬ mvuh bon lawˬ ve, coˇ caˇ yaˇ nehˬ coˇ caˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ g'a kaˇ chehˇ ve geh teˇ geh, taˇ vaˇ mvuhˇ lawꞈ k'o awˬ yanˇ kaꞈ bon hkawˇ teˇ g'aˇ kaˇ chehˇ ve, g'a kaˇ ve bon hkawˇ shiˉ hkawˇ teˇ hpaˍ chi yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ g'a hteˇ leh tawˇ yaw laˇ chehˇ ve yoˬ tehꞈ, hk'aˬ nyi g'a ca haꞈ yuˬ-a taˍ le. Saˍmo-eˍlaˆ hk'a shuˍ yoˬ. Chi teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha meh aˬ htoꞈ ma te leh ngaˬ aˬ htoꞈ ma k'oˆ laˇ gaˇ ve le. Yaꞈ nyi chi teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ anˇ tuˬ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ awˬ heˆ teˇ hpaˍ te maˍ laˇ tuˬ ve k'oˆ ve, uˇ shu ve kanˉ maˇ heˆ lawˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ te chehˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chi ngaˬ cuˇ leh kanˉ chi ve te leh anˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ te laˇ tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a shiˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, lehˬ Saˍmo-eˍlaˆ hk'a shuˍ yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ kuˬ chehˇ ve k'oˆ ve kaˇ chehˇ-aw laˇ. Lehˬ awˬ lawn peu teˇ maˬ leh, bon hkawˇ hk'a dehꞈ na. Bon hkawˇ na ve htaꞈ taˇ leuˆ na k'oˆ gaˇ ve naˉ, na k'o hk'e Liꞈ hpu kaꞈ g'aw nyi. Yaꞈ nyi choˬ kaˬ lo maˍ chehˇ ve chi Liꞈ hpu chi heˆ laˇ maˇ heˆ laˇ, cawˇ laˇ maˇ cawˇ laˇ, nawˬ kaꞈ g'aw yawˇ kaꞈ maˍ k'o hk'a shuˍ awˬ g'aˇ yuˬ k'ai tuˬ awˬ pon, oˇ ve htaꞈ cuˇ leh yaꞈ nyi G'uiˬsha chi ngaˬ hui htaꞈ hteˇ leh tawˇ yaw laˇ chehˇ ve k'oˆ ve hk'a cawˬ cawˬ g'a kaꞈ caˇ ve yoˬ. Le, nyi ma teˇ maˬ chi aꞈ maˇ le tehꞈ k'oˆ k'o, yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ Liꞈ hpu g'aw tcuh laˇ ve le. Maˇ g'aw puiˉ paˍ k'o online awˬ hk'aw lo shu Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ g'aw maˍ laˇ ve ngaˬ hui awˬ g'aˇ yuˬ chehˇ ve, Liꞈ hpu g'aw chehˇ ve htaꞈ cuˇ leh kaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ngaˬ hui chi htaꞈ tawˇ yaw chehˇ ve law k'o, le, g'aw gaˇ ve awˬ ceuˬ k'o g'aw leh maˇ dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'o hk'e k'awꞈ poˬ chiˇ k'ai, k'awꞈ g'aw k'awꞈ g'aw leh awˬ meh maˇ jaˇ ve law k'o k'awꞈ poˬ chiˇ k'ai-a. K'awꞈ g'aw k'awꞈ g'aw leh zuhꞈ meuˇ geuꞈ jaˇ laˇ k'o awˬ leh meuˇ Liꞈ hpu htaꞈ g'aw leh baˬ k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ kuˬ laˇ chehˇ ve awˬ hkawˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tawˇ yaw gaˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ. Ngaˬ hui ve co ha liꞈ daw hpehꞈ ve, ngaˬ hui ve a shaꞈ liꞈ daw hpehꞈ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi htaꞈ ngaˬ hui yehˬ miˉ hoˆ ve hk'e te hoˆ-a k'o, hk'aˬ hk'e te leh Saˍmo-eˍlaˆ G'uiˬsha kuˬ ve kaˇ ve hk'e le, ngaˬ hui ca kaˇ g'a tuˬ-e le. Chi pa taw leh naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ bon hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na le. Na leh awˬ hk'e awˬ g'aˇ yuˬ. Nyi ma teˇ maˬ Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ g'aw. G'aw ve hk'e le, oˇ ve hk'a suhˍ veuꞈ deh leh a shaꞈ teꞈ k'ai k'o, nawˬ htaꞈ G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma tawˇ yaw laˇ chehˇ le. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'oˆ ve mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ 5 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ te leh 7 naˍ riˍ hk'a gaˬ chi teˇ naꞈ tuˬ leh Liꞈ hpu g'aw ve ceˇ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ cawˬ gawˬ lehꞈ ve awˬ yanˇ hpehꞈ pa taw leh, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ g'aw laˇ k'o, nyi ma hk'aw lo kaꞈ gawˬ lehꞈ ve awˬ ceuˬ kaꞈ g'a kaꞈ caˇ leh, g'aw piˇ-a ve 5 naˍ riˍ taˍ leh g'aw piˇ-a ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ chi awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha hk'a cawˬ cawˬ tawˇ yaw laˇ chehˇ ve law k'oˆ leh, shaˉ hkiˆ hkanˍ chehˇ ve chaw kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Teˇ chi pa taw leh awˉ lawˉ peu teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ gu chehˇ-aw mehˍ. Aˬ htoꞈ ma te tcuh laˇ gaˇ ve le. Kanˉ teˇ ceuˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ cuˇ leh yehˇ laˇ gaˇ ve pa taw, Saˍmo-eˍlaˆ hk'a shuˍ ngaˬ hui htaꞈ kuˬ laˇ chehˇ-aw mehˍ. Anˇ tuˬ ve kanˉ teˇ maˬ te tcuh gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a tuˇ e cawˬ g'a hpuˇ g'a mawˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ, g'a hpuˇ g'a mawˬ ve a tuˇ e cawˬ k'awꞈ nyi ve law k'o kaꞈ, kanˉ htaꞈ tiˉ laˬ ve yoˬ law k'oˆ ma le. Nawˬ bon kanˉ te paˍ k'o, bon kanˉ htaꞈ te leh g'a hpuˇ g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha tawˇ yaw chehˇ ve. Nawˬ muiˬ vaˇ paˍ teˇ hpaˍ, muiˬ paˍ vaˇ paˍ yoˬ law k'o, muiˬ ti vaˇ ti, muiˬ shu vaˇ shu g'a te leh G'uiˬsha chi nawˬ htaꞈ tawˇ yaw laˇ chehˇ ve. Nawˬ hpu shi mawˇ ji awˬ puiˉ yuˬ tawˆ leh hk'e taˇ kaꞈ te ve law k'o, oˇ ve htaꞈ te leh G'uiˬsha nawˬ htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ leh tawˇ yaw laˇ chehˇ ve, yehˇ laˇ chehˇ ve. Pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ laꞈ sheh hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ chehˇ ve chi awˬ hk'e, Miˬguiˬ lo cawˬ ve lawˇ kaˆ a yaꞈ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve, shiˉ lai tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ceˇ, nyi ma k'aw chehˇ ve maˇ heˆ. Kanˉ uˉ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ aˬ htoꞈ ma a loˍ cawˬ le. Aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ le k'oˆ ve chi, a tuˇ e cawˬ maˇ maˇ, hpu g'a hpuˇ g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ maˇ maˇ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ chehˇ ve k'o, bon kanˉ te paˍ k'o g'a bon kanˉ te paˍ ve awˬ htaiˍ, nyi ma ha lehˬ ve awˬ yanˇ cawˬ ve, nyi ma shoꞈ shaꞈ ve awˬ yanˇ cawˬ ve, nyi ma g'a zuhˆ ve awˬ yanˇ cawˬ ve, nyi ma hpehꞈ bawˬ ve awˬ yanˇ cawˬ ve, hpu shi mawˇ jeˬ ca paˍ teˇ hpaˍ yoˬ law k'o kaꞈ, ceˇ vuiˬ hawˇ ve kanˉ yoˬ law k'o kaꞈ, chi ma ma k'o awˬ laˬ awˬ laˬ awˬ peuˇ teˇ leh g'a vuiˬ tawˆ e ve, g'a vuiˬ tawˆ e ve teˇ pawˆ g'a k'awꞈ hkaˇ leh hk'e maˇ k'awꞈ hawˉ tawˆ e laˇ k'o, nyi ma g'a k'awꞈ zuhˆ ve g'a k'awꞈ beuꞈ ve le. A shu le k'o yawˇ hk'aˇ yawˇ ceˇ, a shu yawˇ awˬ to ceh nyi ma g'a k'awꞈ beuꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve chi hk'e teˇ ceuˬ maˇ heˆ lawˬ. Yaꞈ nyi nawˬ g'a hpuˇ g'a mawˬ tcuh laˇ ve G'uiˬsha nawˬ htaꞈ hpuˇ tcuh laˇ ve a tuˇ e cawˬ chi teˇ hpaˍ, shaˍ hpuˇ tcuh k'o shaˍ g'aˇ hteꞈ uiˍ la heh la tuˬ, shaˍ hpuˇ tcuh k'o shaˍ leuˉ leh G'uiˬsha leh ngaˬ hui awˬ kaˍ lo caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve teˇ ceuˬ chi uiˍ la daꞈ la tuˬ awˬ pon chi G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve lawˬ. Awˬ lawn k'o, Yawˇbaˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha piˇ a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ chi g'aˇ cawˬ ve, hpu shi mawˇ jeˬ peh jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ, ciˉ paˍ caꞈ ma peh jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ, awˬ ceˬ paˍ awˬ ceˬ ma g'aw maˇ peuˬ htaˇ hk'a gaˬ paw sha jaˇ ve, Uˇzaˆ ve awˬ hk'aw lo ve, mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ve, Yawˇbaˆ hk'e le ve chaw teˇ g'aˇ maˇ cawˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ awˬ hk'e G'uiˬsha ka tiꞈ jaˇ ve chaw lawˬ. G'uiˬsha hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ hkuiˉ peuˍ te ve chaw lawˬ. Oˇ ve htaꞈ a shu nyi mawˬ le k'o k'o, neˇ haiˬ Saˍtanˍ nyi mawˬ ve. Oˇ teˇ htaˇ maˇ k'oˆ le, miˬguiˬ hk'oˆ lo yawˇ hk'e taw ka tiꞈ yeˬ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Yawˇ ngaˬ htaꞈ oˉ k'oˍ pui leh haiˬ ve kanˉ maˇ g'a te tuˬ awˬ pon shaˉ tiꞈ hk'a dehꞈ taˍ ve chaw k'o, maˇ g'a te luˬ tuˬ, G'uiˬsha maˇ g'a hpfuhˇ tuˬ, G'uiˬsha ka tiꞈ maˇ yawˇ k'ai piˇ lawˬ tuˬ awˬ pon, oˉ k'oˍ pui ve teˇ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha chi awˬ hpfuhˇ te ve law mawˬ. Yawˇbaˆ a shaꞈ teꞈ kuiˬ nyi teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ hk'aˇ neˇ haiˬ Saˍtanˍ maˇ k'oˆ le k'oˆ ve k'oˆ teˇ yanˇ htaˇ, Yawˇbaˆ k'oˆ ve chaw nawˬ piˇ ve paw sha jaˇ ve mawˇ jeˬ g'a ve maˇ heˆ laˇ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ geh lo cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te leh nawˬ k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ piˇ a nyi, nawˬ haꞈ heˆ laˇ k'oˆ ve, neˇ haiˬ chi chi sehˉ te leh G'uiˬsha tawˇ k'awꞈ yaw daꞈ ve maˇ heˆ leh. Le, G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma k'oˆ le, Yawˇbaˆ htaꞈ ngaˬ haꞈ shaˉ chehˇ ve, Yawˇbaˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ yawˇ geh lo paiˍ saiˍ mawˇ yawˇ geh lo cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ yuˬ baˬ piˇ law k'o kaꞈ, ngaˬ chiˇ baˬ tuˬ ve chaw maˇ heˆ. Ngaˬ hkui tuˬ ve chaw maˇ heˆ. Ngaˬ leuˉ leh k'awꞈ haꞈ jaˇ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo sho ve tehꞈ kaꞈ yawˇ maˇ dawˇ nyi taˍ. Le, G'uiˬsha leh neˇ haiˬ shaˍ cehˬ ceh cawˬ kaꞈ lo tawˇ yaw daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ neˇ haiˬ k'oˆ ve hk'a shuˍ maˇ heˆ law. G'uiˬsha k'oˆ ve hk'a shuˍ yoˬ. Yawˇbaˆ geh lo cawˬ ve G'uiˬsha piˇ a ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, awˬ yanˇ gaˬ htaˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ sho e ve, ceˇ paˍ caꞈ ma teˇ hpaˍ kaꞈ sho e ve, sho e ve awˬ hk'oˆ kaꞈ awˬ to kaꞈ pawˇ lawˇ k'oˆ hpfuhˇ te leh a naˍ teˇ hpaˍ k'awꞈ kuiˉ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, awˬ miˇ ma kaꞈ yawˇ htaꞈ teˇ diˬ peu k'awꞈ deˇ hpehˇ piˇ a ve, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ ngaˬ hui teˇ geh chehˇ a nyi sheˍ. Teˇ geh loꞈ e a nyi hk'aˬ hk'e caw caw g'a kaꞈ ca tuˬ e le. Yaꞈ hk'aˇ Yawˇbaˆ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le, G'uiˬsha ngaˬ teˇ ceuˬ ceuˬ piˇ laˇ ve awˬ g'a haꞈ yuˬ ve ceˇ. Teˇ ceuˬ ceuˬ ngaˬ hui G'uiˬsha piˇ laˇ ve, ngaˬ hui kanˉ piˇ laˇ ve kanˉ te leh teˇ ceuˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ bon g'a ve, g'a haꞈ yuˬ ve, g'a paw sha ve, g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ yawˇ ngaˬ dawˇ haˍ tcuh laˇ ve k'o, hk'aˬ hk'e te leh hk'aˇ hpehꞈ tuˬ le G'uiˬsha a ceˇ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve, awˬ yanˇ gaˬ awˬ yawˇ k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ e ve, teˇ chiˉ k'oˆ tuˬ maˇ cawˬ, hk'aˇ tuˬ maˇ cawˬ, g'awˬ hk'aˆ tuˬ maˇ cawˬ k'oˆ gaˇ ve le. Yawˇbaˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi G'uiˬsha htaꞈ hk'a ma ma yonˍ ve nyi ma cawˬ le. Yawˇ ve paw sha ve awˬ ceuˬ leh G'uiˬsha leh teˇ geh k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ yawˇ maˇ baˬ naˍ baˬ te teh ve law. G'uiˬsha aꞈ kehˉ uiˍ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Hpu shi mawˇ jeˬ k'oˆ ve awˬ chaw maˇ suh k'o ca g'a ve, shu e kaꞈ awˬ yanˇ gaˬ k'o G'uiˬsha k'awꞈ piˇ la puiˉ a. Yawˇbaˆ ve hkanˍ yuˬ chehˇ hpehꞈ ve. Chi hk'a shuˍ yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw maˇ yeˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ lo yawˇ nyi ma k'aw chehˇ ve maˇ heˆ law. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui hk'a puiˉ a law vaˬ. Ngaˬ hui hpehꞈ bawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Yawˇbaˆ hk'e le ngaˬ hui ca te a nyi teˇ k'o lehˬ, a ca hpehꞈ g'a taˍ le. Teˇ pawˆ pawˆ k'o hk'e, teˇ hpaˍ hpaˍ htoꞈ ma hk'aˇ le, saˍ laꞈ lonˉ teˇ g'aˇ hk'aˇ ve, 25 hk'awꞈ loꞈ la ve k'o, a hpu shi haˍ jaˇ k'oˆ ve k'o, hpu shi awˬ maˇ g'a ve maˇ heˆ ceˇ. Shu laꞈ sheh caˉ la ve laꞈ mehˍ laꞈ sha g'a-o ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ g'a ve oˇ ve teˇ g'uiˬ chi awˬ mawˬ tawˍ kaˇ awˬ hk'aw lo tiˉ loꞈ e ve, teˇ pawˆ k'ai leh k'awꞈ la k'o, mawˬ tawˍ kaˇ awˬ hk'aw lo 10 shehˉ la 15 shehˉ chi hk'e te leh awˬ meuˇ meuˇ loꞈ e peuˬ pa taw, hpu haˍ ve yawˇ chi hk'e k'oˆ ve, yaꞈ pa taw a ciˉ chi aꞈ k'oˆ la. Yaꞈ nyi yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nyi teˇ yanˇ, aˬ htoꞈ ma tiˉ awˬ lawn te leh k'o hpu shi mawˇ jeˬ, Hpu shi mawˇ jeˬ haˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hpu shi mawˇ jeˬ kaꞈ caˇ haˍ jaˇ k'oˆ ve chi, yaꞈ nyi ngaˬ hui mawꞈ k'aw hk'aw lo chi le, ngaˬ hui chi hk'e k'oˆ leh chi hk'e te sheˍ k'o, chi hk'e g'a g'uiˬ la ceˇ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui saˍ laꞈ ma Susanna May ve bon hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na chehˇ ve teˇ g'aˇ le shiˍ tuˬ yoˬ. Yawˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ceˇ, ngaˬ hui nyi ma hk'aw lo tawˆ la ve hkanˍ suh chehˇ teˇ hpaˍ, co Facebook awˬ hk'aw lo tiˉ tiˉ ngaˬ hui chi tiˍ taˍ ve chi k'o le, chaw chi teˇ g'aˇ nyi maˇ nyi gaˇ ve, chaw chi teˇ g'aˇ nyi bawˬ ve, chaw chi teˇ g'aˇ g'a caˇ g'a dawˬ ve a hkawehˉ ve, chaw chi teˇ g'aˇ aˉ nyi yaꞈ nyi ceh uiˍ taˆ la ve kaꞈ nyi ma uiˍ ve k'oˆ ve, oˇ maˇ daꞈ ve awˬ lawn hkanˍ suh chehˇ teˇ hpaˍ co Facebook hk'aw lo tiˉ tiˉ yeˬ hpoˆ ve chi k'o, yawˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'oˆ k'o, chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi maˇ dawˇ nyi chi k'o, awˬ tehˬ tehˬ kaꞈ yoˬ ve law, a shu yawˇ nyi ma paoˆ kawehˇ gaˇ ve awˬ ceuˬ, a shu yawˇ hkanˍ caˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi co online hk'aw lo ceˇ hpehꞈ taˍ leh, g'a awˬ dawˇ ve naˇ, chaw oˇ ve hpaˇ ngaˬ g'a, oˇ ve ma ngaˬ g'a tehꞈ chi hk'e te dawˇ leh tiˍ taˍ ve yoˬ hehˉ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui tiˍ taˍ piˇ a ve awˬ lawn teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e G'uiˬsha ve, G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve awˬ lawn, G'uiˬsha ka tiꞈ jaˇ ve awˬ lawn aꞈ caˉ daꞈ leh, ngaˬ hui tiˍ taˍ ve shaˉ hkiˆ hkanˍ ve hkawˇ maˇ heˆ law. Shu aꞈ nyi k'awꞈ mehˆ naˇ leh shu luˬ k'ai tuˬ ve shu aꞈ teˇ ceuˬ ceuˬ chaˆ ve awˬ lawn tiˉ ngaˬ hui shiˍ chehˇ ve pa taw, oˇ shiˍ taˆ ve chaw g'aw ve post ve g'aw ve chaw teˇ g'aˇ le chi awˬ hk'e, nawˬ tiˍ taˍ ve post ve htaꞈ yawˇ g'aw pa taw, oˇ chi teˇ g'aˇ ve nyi ma htaꞈ hk'aˇ chi hk'e cawˬ law, shu chi hk'e te leh comment k'awꞈ piˇ laˇ ve ceˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ htawˇ maˇ shiˍ chehˇ le. Ngaˬ hui hk'aˇ ve tiˉ shiˍ chehˇ k'o, oˇ ve a ceh te leh oˇ ve ceh g'a k'awꞈ g'euꞈ tuˬ ve k'oˆ gaˇ naˇ. G'uiˬsha awˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ nawˬ aꞈ tiˉ awˬ hpfuhˇ k'oˍ naˬ tcuh laˇ ve maˇ hpehꞈ tcuh, shu e ve ceh tiˉ maˇ hpehꞈ tcuh, dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve awˬ ceuˬ tiˉ pfuhˍ laˇ ve mehˍ, nawˬ ngaˬ a loˍ maˇ ca law k'oˆ leh G'uiˬsha teˇ pawˆ kaꞈ chi hk'e te a yeˇ a taˍ. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ taw awˬ taꞈ teˇ hpaˍ cuˇ leh awˬ hk'e, teˇ tcuhˉ teˇ jaw k'o Yawˇbaˆ hk'a shuˍ paw sha ve, teˇ tcuhˉ k'o paw sha peuˬ a laˇ k'o awˬ hk'e tuꞈ ve hkanˍ ve k'awꞈ laˬ ve, tuꞈ ve hkanˍ ve peuˬ a laˇ k'o awˬ hk'e tuꞈ ve hkanˍ ve oˇ ve ceh hk'a dehꞈ awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ yawˇ htaꞈ k'awꞈ piˇ ve awˬ bon chi maˇ jaˇ ve law. Chi hk'e ve htaꞈ shuˍ ve yoˬ. Yaˇ pa taw leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ k'ai ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ ceuˬ pawˍ hk'aw lo, htawnˍ ma teˇ ceuˬ kaꞈ a suh maˇ piˇ. Htawnˍ ma teˇ ceuˬ kaꞈ te ve hk'e le, nyi hk'aˇ suh lawˬ lawꞈ maˇ g'a k'oˆ leh k'oˆ chehˇ k'o, oˇ hk'e ceh tiˉ k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ ve k'oˆ ve chi teˇ g'aˇ le le haꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve mehˍ. Hui jaˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ g'a hpuˇ kaꞈ yaˇ piˇ. A nyi shaˉ tsuhˇ jaˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ g'a hpuˇ kaꞈ yaˇ piˇ. Awˬ lawn k'o, g'uˇ suhˍ k'ai tuˬ ve yaꞈ k'aw G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon gu teh taˍ laˇ ve k'oˆ ve chi, Yawˇbaˆ hk'a shuˍ yoˬ. Dawˇ haˍ tcuh laˇ peuˬ a laˇ k'o, dawˇ sha ve awˬ bon k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ leh, G'uiˬsha ceh tiˉ dawˇ law ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ law k'o, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui te chehˇ ve kanˉ chi ve lehˬ, maˇ fiˍ k'ai ve iˉ kaˆ hk'a shuˍ mehˍ. G'uiˬsha awˬ bon aˉ cawˬ law, mvuhˇ aˉ cawˬ law cawˬ ve hk'e te leh ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha chi yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a tuˇ e cawˬ teˇ hpaˍ maˇ maˇ hpuˇ tcuh laˇ ve mehˍ. Hpuˇ tcuh laˇ ve pa taw leh uiˍ la heh la tcuh laˇ ve, daꞈ la tcuh laˇ ve, shiˍ la puiˉ la tcuh laˇ ve k'oˆ ve chi, nyiˇ maˬ teˇ maˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ G'uiˬsha yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e te caˉ daꞈ la chehˇ le kanˉ te leh, zuhꞈ maˆ te leh tawˇ yaw chehˇ ve ceˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ zuhꞈ maˆ maˆ puiˉ a mehˍ le. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi law k'o kaꞈ, Yaˍkoˆ kaꞈ zuhꞈ maˆ maˆ ve law, Yoˇsehꞈ kaꞈ zuhꞈ maˆ maˆ ve law. Zuhꞈ maˆ ve tcuhˉ kuiˬ aꞈ k'awꞈ hpeuꞈ tawˆ ve kaꞈ, Yoˇsehꞈ kaꞈ Daˍyeˍlaˆ hk'e ve kaꞈ tcuhˉ kuiˬ aꞈ k'awꞈ hpeuꞈ g'a ve k'oˆ ve G'uiˬsha cuˇ yiˍ piˇ ve law. Zuhꞈ maˆ k'oˆ ve chi awˬ Liꞈ hpu ve awˬ co-e ceh tiˉ maˇ heˆ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve awˬ co-e kaꞈ zuhꞈ maˆ maˆ ve. Yoˇsehꞈ kaꞈ hk'aˬ hk'e te zuhꞈ maˆ maˆ le. Awˬ hkuiˉ peuˬ liꞈ ka naˉ ve 17 awˬ k'aw nyi jaˇ naˇ, yaꞈ puiˉ ngaˬ zuhꞈ maˆ maˆ awˬ k'oˆ ma, ti mi hk'aw lo caꞈ k'aꞈ teˇ hpaˍ tsuhꞈ teh ve ceˇ. Awˬ pa awˬ viˉ paˍ awˬ nyi paˍ awˬ e kaꞈ chehˇ ve leh awˬ e kaꞈ k'oˆ mawˬ. Tsuhꞈ teh ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ ve caꞈ k'aꞈ chi awˬ hk'e hteˇ leh taˆ e chehˇ ve cawˬ k'o hteˇ leh cawˬ teh ve naˇ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ kaˍ awˬ nyi ve caꞈ k'aꞈ teˇ hpaˍ chi ngaˬ ve caꞈ k'aꞈ htaꞈ maˇ te leh oˉ k'oˍ pui chehˇ ve k'oˆ ve chi k'oˆ piˇ ve k'o, nawˬ k'oˆ gaˇ ve chi awˬ hk'e, teˇ nyi k'o nawˬ jawˇmawˇ hpehꞈ tuˬ ve, ngaˬ nawˬ htaꞈ oˉ k'oˍ pui k'oˆ ve laˇ le. Yawˇ htaꞈ hkawehˇ ve nyi ma, beuꞈ ve nyi ma g'a hpuˇ ve k'oˆ ve, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ aˬ htoꞈ ma zuhꞈ maˆ k'awꞈ maˇ le. Ngaˬ yaꞈ shuˉ naꞈ tu la ve awˬ yanˇ htaˇ mvuhˇ nyi ha pa muiˬ keu shiˍ teˇ chi teˇ shiˍ meh ngaˬ oˉ k'oˍ pui chehˇ law k'oˆ ma k'oˆ piˇ ve ceˇ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ pa k'oˆ ve, ngaˬ hui yehˬ k'a yaˇ ngaˬ kaꞈ nawˬ e kaꞈ nawˬ viˉ paˍ nawˬ nyi paˍ kaꞈ hk'a peu-eˬ meh nawˬ teˇ nyi k'o nawˬ oˉ k'oˍ pui k'oˆ ve laˇ. Hpoˆ de piˇ ve ceˇ. Zuhꞈ maˆ maˆ ve. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ hk'a bvuhˉ zuhꞈ tcuh laˇ ve, hk'a bvuhˉ zuhꞈ paˍ teˇ hpaˍ yoˬ law k'o zuhꞈ maˆ kaꞈ hk'a dehꞈ cehˬ ve le. Zuhꞈ daꞈ maˇ zuhꞈ daꞈ chaw zuhꞈ ve awˬ yanˇ kaꞈ hk'a bvuhˉ maˇ zuhꞈ ve chaw, chaw gaˇ laˇ oˇ gaˇ laˇ te leh hpu tiˉ awˬ yanˇ piˇ chehˇ k'o ngaˬ hui zuhꞈ maˆ chi maˇ hpehꞈ. Zuhꞈ maˆ maˆ maˆ. Teˇ hpaˍ hpaˍ chaw mawˇ teˇ hpaˍ k'o hk'a dehꞈ k'oˆ lo yaꞈ puiˉ haˉ maˇ ve zuhꞈ maˇ chi. A nyi haˉ ngaˬ iˉ kaˆ tiˉ tiˉ g'a mawˬ k'oˆ ma. A nyi haˉ ngaˬ zuhꞈ maˇ maˇ ve awˬ suhˍ tiˉ tiˉ g'a mawˬ k'oˆ ma. A nyi haˉ ngaˬ zuhꞈ maˇ maˇ ve aˉ k'aꞈ yiˍ maˇ ve k'oˆ ma. A nyi haˉ ngaˬ zuhꞈ maˇ maˇ ve yaˇ ehˉ maˇ ve k'oˆ ma. Chaw yaˇ ve a shu-ehˍ chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo zuhꞈ maˇ maˇ ve awˬ lawn te chehˇ ve, Liꞈ hpu hk'aw lo chi hk'e maˇ k'oˆ law. Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ a ve chi awˬ hk'e a maˇ le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, zuhꞈ maˇ ve tcuhˉ kuiˬ htaꞈ hpeuꞈ g'a ve chaw a shu le k'oˆ k'o, G'uiˬsha teˇ g'aˇ ceh tiˉ cawˬ ce. Yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te zuhꞈ maˇ maˇ kaꞈ, zuhꞈ maˇ oˇ ve chi g'uˇ suhˍ hpawˇ k'ai tuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ maˇ shiˍ. A shu shiˍ le G'uiˬsha shiˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ puiˉ haˉ zuhꞈ maˇ maˇ ve k'oˆ leh nawˇ la leh daꞈ ve zuhꞈ maˇ k'awꞈ ha lehˬ ve chehˇ ve. A nyi haˉ zuhꞈ maˇ maˇ ve chaw suh ku htaꞈ zuhꞈ maˇ maˇ ve suh k'ai ve chaw htaꞈ k'awꞈ maˇ ve k'oˆ k'o nyi ma k'awꞈ dawˇ haˍ meuˬ ve le. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui zuhꞈ maˇ maˇ ve chi, yaꞈ nyi ceh tiˉ zuhꞈ maˇ maˇ ve mehˉ leh Liꞈ hpu co-e kaꞈ zuhꞈ maˇ maˇ ve zuhꞈ maˇ tcuhˉ kuiˬ oˇ ve chi G'uiˬsha ceh tiˉ hpeuꞈ g'a ve mehˍ. G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui geh lo chehˇ ve pa taw, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma hpehꞈ tuˬ ve k'oˆ ve la to g'uˇ suhˍ hpawˇ lo yaꞈ k'aw, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ chehˇ ve k'oˆ ve chi, zuhꞈ maˇ htaꞈ cuˇ leh kaꞈ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha tawˇ yaw laˇ chehˇ ve, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui htaꞈ caˉ daꞈ laˇ gaˇ jaˇ ve chi kaꞈ zuhꞈ maˇ htaꞈ cuˇ leh kaꞈ tawˇ yaw laˇ chehˇ-aw mehˍ. Yoˇsehꞈ teˇ k'o, laˬ tuˬ ve g'uˇ suhˍ hpawˇ yawˇ jawˇmawˇ hpehꞈ tuˬ ve k'o, Eˇjiˇtuꞈ jawˇmawˇ hpehꞈ tuˬ k'o yawˇ a shiˍ taˍ. Yawˇ ve awˬ pa Yaˍkoˆ kaꞈ maˇ shiˍ taˍ. Hk'e te ca k'oˆ a ve te ve, awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ shiˍ taˍ. Yawˇ ve awˬ nyi paˍ Beˍyaˍmenˍ kaꞈ maˇ shiˍ taˍ. A shu shiˍ le, caꞈ k'aꞈ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ peu chehˇ ve, mvuhˇ nyi ha pa teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ peu chehˇ ve k'oˆ ve, G'uiˬsha ceh tiˉ shiˍ ve. G'uˇ suhˍ hpawˇ lo hpehꞈ la tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ ve awˬ hk'aw lo, zuhꞈ maˇ htaꞈ cuˇ leh yaꞈ nyi chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ chehˇ ve k'oˆ ve chi, shehˆ maˬ teˇ maˬ awˬ g'a piˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ teˇ maˬ lehˬ, maˇ jawˬ maˇ hkehˆ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ cuˇ leh G'uiˬsha yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ tawˇ yaw laˇ chehˇ-aw mehˍ. Maˇ hteˇ maˇ dawˇ hpiˇ yaˇ k'oˆ ve, Nyiˇ Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 5 awˬ hk'aw lo nyi teˇ yanˇ htaˇ, maꞈ poˍ lonˉ neˇ maˬ, maꞈ poˍ lonˉ neˇ maˬ htaꞈ te leh le, hkiˬ tuꞈ a naˍ kuiˉ ve, hkiˬ tuꞈ a naˍ kuiˉ pa taw leh shu kaꞈ k'ai maˇ gaˬ. Maꞈ ca bawˆ e tuˬ ve law k'o kaꞈ nyi ma hk'aw lo yawˇ hkiˬ tuꞈ kuiˉ a ve law, k'ai maˇ gaˬ. Hpehꞈ bawˬ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ awˬ hk'aw lo maꞈ bawˆ daꞈ leh hpeh g'a taˍ ve yaˇ miˇ ehˉ teˇ g'aˇ, ngaˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ, awˬ shehˍ ma k'oˆ piˇ ve, ngaˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ chi ve htaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo k'ai tcuh leh, yawˇ hpehꞈ chehˇ ve g'a hkanˍ chehˇ ve awˬ vuiˬ lonˉ hkiˬ tuꞈ a naˍ kuiˉ ve chi maˇ na e la tuˬ awˬ pon, yawˇ htaꞈ oˇ kaˬ lo k'ai tcuh tehꞈ yaˇ miˇ ehˉ chi k'oˆ piˇ ve ceˇ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ Eˇliˇshehˇ htaꞈ ca mawˬ daꞈ ve. Eˇliˇshehˇ htaꞈ maˇ k'awꞈ k'oˆ tcuh peuˬ leh k'oˆ mawˬ, Yawˇdanˍ g'uiˬ ma awˬ hk'aw lo suhˍ pawˆ hk'a gaˬ iˉ kaˆ k'awꞈ hehˆ k'oˆ ve law. Teˇ caˉ peuˬ teˇ caˉ peuˬ teˇ caˉ maꞈ poˍ lonˉ neˇ maˬ htaꞈ hkiˬ tuꞈ a naˍ chi na e la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha chi kanˉ te tcuh ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ daꞈ ve pehˇ a. Htaꞈ ha te leh nawˬ hui ve Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo k'ai tuˬ loˍ le k'oˆ leh, teˇ k'o teˇ pawˆ nyi ma zuhˆ law, maꞈ poˍ lonˉ neˇ maˬ chi. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha awˬ hk'aˇ gu a ve chi, daꞈ tuˬ ve awˬ lawn, daꞈ tuˬ ve awˬ lawn hpehꞈ la tuˬ ve law k'o, G'uiˬsha tcuh laˇ ve law k'o, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ tawˇ yaw laˇ ve law k'o, yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hteˇ leh tawˇ yaw laˇ chehˇ ve mehˍ. Yaꞈ pa taw saˍ laꞈ chi teˇ g'aˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e te mehˍ, saˍ laꞈ ma chi teˇ g'aˇ chi hk'e te k'oˆ daꞈ hehˉ mehˍ k'oˆ leh dawˇ hk'aˇ piˇ laˇ ve chi, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve g'uˇ suhˍ hpawˇ k'ai tuˬ ve yaꞈ k'aw awˬ hk'aw lo ngaˬ hui pfuhˇ taˆ ve awˬ vuiˬ lonˉ chi htaꞈ lawˬ k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Leuˉ leh kaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ngaˬ hui caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve teˇ ceuˬ maˇ hpehˇ k'ai tuˬ awˬ pon chi htaˇ, g'aw hk'awꞈ daꞈ ve k'a muiˬ liꞈ awˬ hk'aw lo nyi a pehˉ meuˇ te, a pehˉ meuˇ te hpehꞈ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui hk'a htaˇ kaꞈ g'a tcuhˉ nawꞈ daꞈ k'o, ngaˬ hui ve awˬ k'aˉ teˇ hpaˍ shu baˬ tuˬ maˇ heˆ, shu tawˆ baˬ tuˬ maˇ heˆ, shu tuˉ baˬ tuˬ maˇ heˆ. Le, G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma a loˍ cawˬ le, nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a, le uiˍ la maˇ la ve, g'a caˇ g'a dawˬ ve, awˬ shiˍ maˇ maˇ nawꞈ la leh G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ G'uiˬsha heuˆ gaˇ jaˇ ve pa taw, yaꞈ nyi G'uiˬsha chi ngaˬ hui htaꞈ a pehˉ meuˇ te teˇ hpaˍ, a pehˉ meuˇ awˬ k'aˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ ve awˬ shiˍ nawꞈ la tuˬ ve pa taw, G'uiˬsha chi chi hk'e te leh, le, maꞈ poˍ lonˉ neˇ maˬ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo na e la tuˬ ve mehˉ k'ai tuˬ awˬ pon G'uiˬsha yehˇ taˍ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ ngaˬ hui hkiˉ chehˇ le. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ ngaˬ hui hpehꞈ bawˬ chehˇ le. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ meh ngaˬ hui taˆ maˇ g'a ve aꞈ, ngaˬ hui ponˬ maˇ g'a ve aꞈ co caˇ chehˇ le. Tawˇ pa haˉ te k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui maˇ miˬ ve hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ hpehꞈ bawˬ jaˇ, nyi ma luˬ jaˇ k'oˆ ve, hpehꞈ bawˬ leh nyi ma luˬ leh yaꞈ nyi shawˉ ngaˬ hui vuiˬ hpfuhˆ g'a ve a heˆ ve awˬ, a heˆ laˇ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma k'oˆ le, nawˬ te chehˇ ve ngaˬ nawˬ htaꞈ piˇ ve kanˉ yaꞈ nyi hk'a dehꞈ te. Kanˉ te hui leh mawˇ hpfuhˇ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ geh laˬ-oꞈ, ngaˬ g'a jehˇ piˇ tcuh tuˬ yoˬ k'o, yaꞈ sheh htaˇ hkawˇ yehˬ k'a kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a shiˍ ve le. Nawˬ te tuˬ ve kanˉ ceh nawˬ hk'a dehꞈ te. Yaꞈ nyi uiˍ la tuˬ ve, k'awꞈ peꞈ k'awꞈ pa laˇ tuˬ ve, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha suhˉ jehˬ laˇ tuˬ ve, yuˬ baˬ laˇ tuˬ ve k'oˆ ve chi, G'uiˬsha yawˇ awˬ yanˇ maˇ gaˬ ceh ceh kanˉ maˇ te. Hk'e pa taw leh yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ maꞈ poˍ lonˉ neˇ maˬ hk'a shuˍ yoˬ. Hkiˬ tuꞈ a naˍ keuˉ a ve chi awˬ yawˇ hk'aˇ yawˇ coˇ caˇ leh te leh ponˬ maˇ g'a. G'uiˬsha ve chaw hpehꞈ ve Eˇliˇshehˇ htaꞈ cuˇ leh Yawˇdanˍ g'uiˬ ma tsuhˇ baˬ tcuh pa taw, ponˬ ve hpehˇ ve hkiˬ tuꞈ a naˍ chi ve htaꞈ yawˇ g'a ponˬ taˍ ve hk'a shuˍ, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha caˉ daꞈ gaˇ jaˇ mehˍ. Hk'aˬ hk'e te caˉ daꞈ tuˬ le? Kanˉ te leh caˉ daꞈ tuˬ yoˬ. Nawˬ aˬ htoꞈ ma piˇ laˇ chehˇ le kanˉ. Nawˬ mawˇ vuiˬ mawˇ hawˉ ve kanˉ k'o, oˇ ve te leh G'uiˬsha caˉ daꞈ chehˇ ve yoˬ. Oˇ ve te leh nawˬ ve yehˬ k'a hk'a tsuhˇ pehˍ awˬ pon G'uiˬsha lawꞈ tcuh laˇ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ liꞈ maˍ ve kanˉ yoˬ law k'o, liꞈ maˍ ve kanˉ te leh g'a ve g'a hpfuhˇ te leh G'uiˬsha nawˬ htaꞈ lawꞈ tcuh laˇ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ vaꞈ hu ve kanˉ yoˬ law k'o, oˇ vaꞈ te leh G'uiˬsha chi nawˬ htaꞈ maˇ la hpuˇ la uiˍ la daꞈ la tcuh leh, hawˇ a laˇ htaˇ, dawˆ caˇ laˇ htaˇ, G'uiˬsha chi nawˬ ve yehˬ k'a awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ bon k'awꞈ htehꞈ laˇ tuˬ ve k'oˆ ve chi, kanˉ te leh G'uiˬsha tawˇ yaw chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ pa taw yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve, ngaˬ hui ve tawˇ yaw ve, ngaˬ hui ve k'oˆ ve yaw ve leh ngaˬ hui ve tawˍ daꞈ hkanˍ g'aˇ ve g'a hpuˇ g'a mawˬ ve haꞈ ve sha ve hk'a peu-eˬ chi awˬ hk'e G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui cuˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve mehˍ. G'uiˬsha htaꞈ maˇ caˉ daꞈ ve hk'e le te leh a shaꞈ teꞈ k'o, lehˬ a pehˉ meuˇ k'aˉ hk'e yoˬ. Tawˆ baˬ laˇ k'o, a miˍ tuˉ baˬ ve ceh tiˉ cuˬ ve yoˬ. Maˇ uiˍ la maˇ mvuh la, a pehˉ meuˇ shiˍ kaꞈ maˇ nawꞈ la k'o g'a naˉ. A taw leh ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ naˉ, kanˉ te ve chaw teˇ g'aˇ le le, kanˉ te leh G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ ve mehˍ. K'o, kanˉ te leh kaꞈ G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ kanˉ awˬ pon tanˇ kuiˬ tanˇ cawˇ ve hk'e le g'a tanˇ g'a luˬ chehˇ mehˍ. Awˬ lawn k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ a teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha mvuhˇ naw ma yehˬ miˉ hpaw leh awˬ bon naꞈ laˇ chehˇ ve mehˍ. Aˬ htoꞈ ma a shaˉ hkiˆ teh tuˬ le. Bon yehˬ hk'awꞈ nawˉ paˇ lo yehˬ lonˉ a ca nyi le. Oˇ ve chi awˬ kaˍ awˬ nu ve shu hpoˆ ga laˇ leh, taˆ hpoˆ a leh te a ve yehˬ maˇ heˆ. Bon yaˇ shiˉ a teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ haꞈ g'a taˍ ve teˇ law peuˬ teˇ law, teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ ca caˇ g'a dawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ leh te g'a taˍ ve le. Chi pa taw yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le, yaꞈ shawˉ naꞈ kaꞈ yaˇ miˇ awˬ moˍ ve bon kanˉ shiˉ kanˉ, G'uiˬsha ve kanˉ te k'ai tuˬ k'awꞈ liꞈ hpui piˇ a paˆ le. Liꞈ awˬ meh kaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ yeunˇ ve law chi teˇ hk'awꞈ cawˬ le. Na shiˉ bon k'oˆ leh awˬ meh k'awꞈ mawˬ a laˇ pa taw teˇ ceuˬ chiˇ k'awꞈ k'ai laˇ ve le. Teˇ hk'awꞈ leh k'o awˬ meh maˇ mawˬ pa taw, yaꞈ hk'aˇ aˬ htoꞈ ma k'awꞈ dawˇ nyi leh k'o, na shiˉ bon, chaw nyi mehˍ liꞈ hpui chi ve yaˇ miˇ mawˬ moˍ kanˉ te k'ai tuˬ hehꞈ nawˬ hk'a dehꞈ keu leh nyi ma dawˇ cheˆ gaˇ chehˇ hk'a dehꞈ taˇ loˍ mehˍ k'oˆ gaˇ ve teˇ ceuˬ law. Yaꞈ nyi yaˇ miˇ saˍ laꞈ ma teˇ k'awꞈ, yaˇ miˇ awˬ hoˉ teˇ k'awꞈ le, awˬ meh piˇ a ve k'oˆ ve chaw, chi ma chi ma keu laˇ ve law k'oˆ leh shiˍ gaˇ ve maˇ heˆ. Teˇ pawˆ pawˆ k'o liꞈ hpui ca k'awꞈ g'oꞈ e leh k'o, teˇ pawˆ pawˆ k'o hk'e maˇ piˇ gaˬ g'a ha taˍ ve maˇ na maˇ g'a taˇ peˇ taˍ ve yaˇ kawehˆ teˇ hpaˍ, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ cawˬ taˍ ve pa taw yawˇ awˬ meh bvuhꞈ laˇ ve tehꞈ chi hk'e te kaꞈ yuˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh awˬ meh bvuhꞈ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui nyi ma hk'aw lo kehˉ leh nyi mawˬ piˇ leh, awˬ meh kaꞈ bvuhꞈ laˇ ve hk'e le, ca caˇ g'a dawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ cuˇ leh tanˇ kuiˬ tanˇ cawˇ ve hk'e le, le awˬ bon haꞈ g'aˇ taˍ ve hk'e le, nyi ma shiˍ hk'aw lo cawˬ ve hk'e le, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ kanˉ awˬ pon lo ngaˬ hui k'awꞈ caˉ leh chiˇ aꞈ k'ai tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ kanˉ piˇ laˇ chehˇ ve mehˍ. Kanˉ htaꞈ cuˇ leh awˬ bon g'a ve, kanˉ htaꞈ cuˇ leh awˬ hpfuhˇ te ve hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ g'a tuˬ awˬ pon, hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo, bon chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha te laˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi hk'aˇ suh ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ piˇ-oˬ mehˍ. Awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve teˇ g'aˇ le awˬ bon uiˍ jaˇ.